Söyle maaç kala. Taң yaxşı olsun, hürmetli radyo tınalçılar. Dağıstan Radyo'nun kumut redaksiyası özünü belişelim başlar. Efirde Yanılıklar deyen bayalık programı. Mikrofonun aldığına redaktör Mühiba Matlı. Dağıstanlı Юстиция Министрлигini пресс kulluğundan bildirgeni imik, Dağıstanlı hukumatını председателі Абдусамат Хамитов, Dağıstanlı Юстиция Ministrinin заместительlerinin kulluklarına belgilenүүнү hakkındağı 2 buyrukka kol salgan. Şolaylыкta, Dağıstan Respublikanı Юстиция Ministrinin заместителinin kulluğuna alda bölümün начальнигinin kulluğun kütegen Мусим Курамагаматов belgilengen. Ekinci buyrukka göre Dağıstan Respublikanı Юстиция Ministrligini yaraşıuluk судьяларын kurum iş bulan ta'min etegen upravleniyenin начальниги etilip Dağıstan Respublikanı Юстиция Ministrinin заместителinin kulluğuna Ризван Паттахов belgilengen. Buynaks rayonunu Bulen yurtuna yangi kurulgan yaşlar bağını has açılığı ötkerilgen. 60 yaş üçün kurulgan yaşlar bağda gitçipaular özlege has ve tiyişli bilim alsın üçün barda gerekli oңайlıklar yaratılgan. Yaşlar bağ haligi zamanғы teknika ve mal matah bulan toluk uyde yasandırılgan. Abzarına yaşlar üçün besetkalar ve oynaygan maydallar hazırlengen. Şolayda yaşlar bağını aylanası tiyişlik uyde bezendirilgen. Yaşlar bağını açılığına Dağıstan parlamentinin spikeri Hızri Şıksaitov, halk jığınının deputatları, Respublikanı hukumatının çileleri, Buynaks rayonunun yol başçıları ve vatandaşları ortakçılık etken. Yaşlar bağını açılığına ortakçılık etken Buynaks rayonunun başçısı Kamil İziyev eskergeni imik. Ayavlu buleliler, biz bugün açagan tarmak her daim yaşlarını suyunç icayuların görme bulagan. Wa kulkusun eşitme bulagan uysanala. Men bugün bizge şolay saugat etkenlege, birinçiley, bizin respublikanı wa municipalitetini ösüğü üçün köp iş etken Hızri İsaeviçke barakalla bildirmesiymen. Sonra respublikanı hukumatı, bilim meri wa ilmu ministerligi, şolay da kuruluşga tiyişli wa cevaplık uyda yanaşkan, kurucular da barakalla sözlerini kazangan, dep eskergen Kamil İziyev. Şat ahvalatta ortakçılık etken Respublikanı parlamentinin spikeri Hızri Şıksaitov da yangi kurulgan yaşlar bağını yurt üçün neçik asu matnası bar eken hakkında aytkan. Ol eskergeni imik, bugün buğlenli vatandaşları üçün aslı gün hesaplana. Nege tügül de yurtta yaşlar bağı kurulgan. Şo busa, Rossiyanı prezidentini may ayda kabul etken buyrukları gerteleydi yaşavga çıkaganını anlata. Buğlen yurtta yaşlar bağını açılığı, yaşlaga baylauluğu paçalıkını hay ettiğini anlata. Yuq bir neçe yılların uzağına biz, toluk uyde, yaşlar bağlardagı yerler bulan bizin yaşlarını tatmin etmege, şolay da şkovalardağı uçsmenlik okuularını aldın almağa gerek biz. Şo masalarını bizin aldığımızga ülkeni prezidenti salgan. Özümüzün gezigibizde biz de qattı kuyda yaşauga çıkarma gerek biz. Dep eskergen Hızri Şıksaitov. Soňra Şıksaitov yaşlar bağının kuruluşuna bahasız koşum etken kuruçulağa barakalla diplomlar tapşırgan. Bayramna asu igitleri, yaşlar bağını tarbiyalauçular sanala. Olar şu günge yaxşı kuyda oňarılıp gelgenler, bir neçe yaratılçuluk çıgışlar hazırlagen, şirular okugan we yırlar yırlagan. Şahlı ahvalattan soň Hızri Şıksaitov we özge has vakiller yaşlar bağığa qarap çıkkan. Yanılıklar degen bayallık programmany uzatabız. Dağıstan Respublikanı Milli Politika İşler Ministerligini press kulluğundan bildirgeni imik, Dağıstanlı Milli Politika işlege qaraygan ministerligini sipteligine göre, Dağıstanlı bir neçe şaharlarına ve rayonlarına municipalitetlerini başçılarını yanına
milli aralıklar bilan maşgul sovetler yer algan. Sovetlerini kuruu hakkındaki pikru 2025 yıl bolgunça vaktini içinde Rusya Federasyonu paçalık milli politikasını, stratejiyasını yaşauğa çıgaruğa, vatandaş cemiyatını yaratıunu ve ösüğünü aslı masalalarına baylaulu, Dağıstanlı teritoriya okruklarına ötkerilen seminer jıyıllarını barışına aytılgan. Özleni yurtlarına milli aralıklara qaraygan sovetler kurulgаны hakkında İzbirbaş, Dagestanskiye Agni, Kızlar, Hasavurt çağrılanı administrasiyaları, şolay da Aktı, Babayurt, Buynaks, Gunib, Dakhadaev, Derbent, Bakuspari, Kazbek, Karabdakhent, Kızılyurt, Humtorkali, Kurak, Lak, Rutul, Hiv ve Şamil rayonlarını administrasiyaları bildirgen. Misal üçün, Kurak rayonunun başçısını yanındağı milli aralığa qaraygan sovetni председатели Zamir Azizov paçalık milli politikanı yaşauğa çıgaruğa baylaulu masalalarını araga salıp oylaşuda yerli öz upravleniya organlarını, cemiyet birleşulerini, ilmi ve özge kurumlarını birge iş görü bulan tatmin etmek üçün gerekli sovetlerini aslılığı hakkında eskergen. Sonra ol, sovetlerini işi Kurak rayonunun toprağına milli ara dostluknu ve razilikni betleştirmege, milli aralıklarını ve türlü dinçlerini aralıklarını yoruklaştırmaga komik eteceğine inanağanın bildirgen. Öz geziginde Dagestanskiye Agni şaharını başçısını yanındağı milli aralıklara qaraygan sovetni председатели Zeydullah Hashimov eskergeni imik. Sovetni aslı masalalarının arasına Respublikanı paçalık milli politikasını aslı bölüklerin mekelleştirmek üçün gerekli takliflerini şaharını başçısına bildirmek sanala. Sovetni planları hakkında ayta turup Hashimov, kurulgan yangi gruppa munisipal kurumnu toprağına milli ve türlü milletlerini aralıklarını monitoringin ötkerecek dep bildirgen. Dağıstan hükümetinin председателini birinci заместителini boş arınzamalıkka kütegen Ramazan Aliyev ve Dağıstan Respublikanı paçalık finans tergevlerini kolluğunu yol başçısını boş arınzamalıkka kütegen Artur Murtazaliyev Moskvada açılgan gelecekni tergevçüsü neçik bolmağa gerek. Sanao ekonomikadağı tergevlerin rolü ve yeri degen 3. Halkara İlmu Praktika konferensiyanı barışına ortakçılık etken. Konferensiyanın ölçeğine, sastavına Dağıstanlı paçalık finans tergevlerini kolluğu giregen federal haznalıklı yanındağı iç finans tergevlerini masalaları bilan maşgul sovetni kengeşe ötkerilgen. Kengeş, federal haznaçılıklı yol başçısı Roman Artyukhinni ve Moskva şaharını baş tergev upravlenyasının начальниги Evgeniy Danchikov'un yol başçılığı bilan ötken. Konferensiyanın ortakçıları iç paçalık finans tergevlerini organlarını işine ve 2018 yılını planlarına baylaulu sovetni masalaların araga salıp oylaşgan. Konferensiyanın ikinci günü plenar kengeşten başlangan. Kengeşni barışına paçalık ve korporativ upravlenyeni sistemasındağı tergev işini yanı san yanılı darajaga çıkarma bolagan, bayallık teknologiyalarını, baylauluk servislerini ve sanao yasandırıularını ösüğünü masalaları araga salıngan. Sanao ekonomika ösüğünü aslı sisteması sanala. Biz şunu yaxşı anlamaga ve tergev bermege gerekbiz. Biz aradan 10-12 yıllar getken soň sanao teknologiyalarını ortakçılığı bulanı ekonomika neçik bolajagyn göz alga keltirmege süýebiz. Şolay etmesek bizge tergevçünün işi neçik bolajagyn bilmege ve onu ösüğü üçün neçik yanaşma gerekini anlamaga kıyın. Tergevçüler gelecekte çeşme gerekli köp masalalar var. Dep eskergen Moskva şaharını baş tergev upravlenyasının начальниги Evgeniy Danchikov. Russiyanın federal haznalığın yol başçısı Roman Artyukhin eskergen imik. Sanao ekonomika tergevlerini paydalığın arttırmak üçün yangi imkanlar açar. Tek şonu bilan birge bizin aldığımızga köp çeçilmegen masalalar salınan.
Тергөө иштер алышынма керектен кайры да башка кайдаланда кабыл этмеге керекни биз баарыбыз да аңлайбыз. Кеңеши барышында финанс тергөөлөрүн жашоого чыгарма болгон саноо технологияларынын маселасына да каралган. Яңылыктар деген баялык программаны давам этебиз. Дагыстандын башчысы ва өкмөтү белгилежек кулукларга Дагыстан Республиканы башчылык этеген кулукларын яратмак үчүн документтерин кабыл этүү башланган. Документтер тапшыруу эки түрлүү бөлүккө бөлүнүп кабыл этиле. Биринчиси базовый деп айтылаган даража, экинчисине буса яш өрүм даража деп айтыла. Документтер тапшырууда базовый кайдасына башчылык этеген иштерде 5 жылдык стажы бар, 25 жылдан башлап 55 жылдык чагына жетишкен оор билимли Россия Федерацияны ватандаштары ортакчылык этмеге бола. Документтер тапшырууну яш өрүм кайдасына буса башчылык этеген иштерде 3 жылдык стажы бар, 25 жылдан башлап 35 жылга ээрлик чагындагы оор билимли Россия Федерацияны ватандаштары ортакчылык этмеге бола. Санауу 3 адамдан кем түгүл коллективге башчылык этип иштеген адам оргулукта иштеген деп саналат. Документтерди тапшыруу 21 күн узатылажак. Документтер шөгүллөрүнүн ичине толуу ва тийиштүү күйдө жазылып берилмесе, шолай адам документтери кабыл этилмежек. Документтер кабыл этүү октябрь айынын 25-инден башлап ноябрь айынын 16-сына акшам саат 4 болгончо кабыл этилежек. Документтер ишчи күндөрдө этне күндөн башлап жума күнүнүн узагына эртең саат 10-нан башлап акшам саат 4 болгончо кабыл этиле. Саат 1-ден 2 болгончо танапыз. Документтерин şu адреске көрө тапшырмага боласыз. Мааш кала шаар, Ленин атындагы майдан, 1 номерли бина, Өкмөттүн үйү, 178 номерли кабинет. Телефон номерлери 67 07 25 67 31 16. Takrarlayбыз. Telefon номерлери 67 07 25 67 31 16. Şunu bilan бүгүнкү жаңылыктар деген баялык программаны тамамлайбыз.